o disgu yn ysbryd glân o'r nefoedd wen I lawr, I gynnau'r dwyfol dan yn ein calonau nawr. Tydi all ein glanhau o'n beiau fawr a man, gad I ni fyth fwynhau dyddoniau, ysbryd glân. Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi bore yma. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni a bendith ar yr addoliad. Wel, I ni yma'n Sir Gar yn gyffroes iawn yr wythnos hon, oherwydd I ni'n croesawu Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd i'n sir ni I lan ymddyfri. A dyma rhai o bobl ifanc yn priordy i'ch croesawu chi i'n sir. Helo, siwmai! Croeso I Sir Gar. Croeso I Eisteddfod yr Urdd. Croeso I sir ni. Ni'n mynd I joio'n llan ymddyfri. Ni'n edrych mlaen I groesawu chi yma. Gweld chi gan fo hir. Croeso I Sir Gar. A welwn I chi wa. I ni wedi bod yn fus iawn yma yn Sir Gar, yn addurno ein cartrefi, ein ysgolion, ein capeli a'n hewlydd, mwyn estyn croeso cynnes I bawb a fydd yn ymweld â'r sir. Dyma I chi flas o'n croeso. Fe ddawn darlleniad ni heddi o'r 15fed bennod o lyfr yr Actau. Ail daith genhadol Paul. Ond arhosodd Paul a Barnabas I helpu pawb arall oedd yn dysgu ac yn gyhoeddi neges yr arglwydd. Ar ôl I dipyn o amser fi'n heibio, dyma Paul yn dweud wrth Barnabas, gad I ni fynd yn ôl I ymweld â'r credinwyr yn y llefydd hynny lle buon ni'n cyhoeddi neges yr arglwydd, I weld sut maen nhw'n dod yn ei blaenau.
Roedd Barnabas am fynd, ond roedd eisiau mynd â Ioan Marc gyda nhw hefyd. Ond roedd Paul yn gwbl benderfynol na ddyle gael mynd, am fod Marc wedi troi gefn arnyn nhw ym Pamphylia, a heb gyrio ymlaen gyda nhw yn y gwaith. Aeth hi'n gymaint o ffraer yngddynt nes iddyn nhw wahanu. Dyma Barnabas yn hwylio i Gypris gyda Marc, a Paul yn dewis Silas i fynd gydag e. Ar ôl cael ei cyflwyno i ofal yr arglwydd gan y credinwyr eraill, dyma nhw'n teithio drwy Syria a Sicilia yn cryfhau yr eglwysi. Mae'n siŵr gen i bod pob person ifanc neu plentyn sydd yn cymryd rhan yn Eisteddfod yr Eidl yr wythnos hon yn ddyledus iawn i rai bobl sydd wedi cynorthwyo nhw a'i cefnogi nhw ar hyd y ffordd. Pryn bod yr un ohonyn nhw wedi cyrraedd hyd yn oed rhag brofion yr Eisteddfod gylch, ond i bai fod yna rywrai eraill wedi bod o gymorth iddyn nhw. Ochr yn ochr y ffô person mawr fe geir nifer o gydweithwyr a chefnogwyr. Pobl y bu ei doniau a'i cyfraniad yn anhepgorol bwysig i lwyddiant y gwaith. Felly mae wedi bod ar hyd hanes, felly y mae heddi o hyd. Mae yna gyfeiriad yn llyfr yr Actau at yr ysbryd glân yn neilltuo Paul a Barnabas. Paul yn cael ei ystyried fel apostol mawr y cenhedloedd, ond pryn y byddai Paul wedi medru cyflawni genhadaeth heb gymorth Barnabas. Ioan, Marc, Silas a'i tebyg. Fe fy'r bobl hyn o gymorth mawr i Paul, fe fydd e'n dibynnu arnyn nhw ac yn wir fe anfonodd enw i wahanol ardaloedd ar ei rhannau. Pobl yr oedd ysbryd Duw wedi cyffwrdd a'u calonnau. A mae hyn yn wir amdano ni hefyd yn diwe, pryn y medrwn ni gyflawni unrhyw beth ar ein pen yn hunain y dyddiau hyn. Bod na bwyslais wrth gwrs ar wneud pethau'n hunain, mae na ddigon o siopau DIY o'n hamgylch ni, do it yourself. Fe gofiwn ni fod Frank Sinatra, dwi'n mynd credu bydd llawer iawn o'r plant sydd yn mynychu Eisteddfod yr Urdd eleni yn cofio am Frank Sinatra, ond fe ganodd do, I did it my way. Mae yna ryw bwyslais wedi bod ar fyw yn annibynnol a gwneud pethau'n ein ffordd ein hunain ac ar ein pen ein hunain hefyd. Ond y gwirionedd amdani yw, dydy hynny ddim yn bosib. I ni'n dibynnu ar rywun drwy'r amser. I ni'n dibynnu ar rywun bob awr o'r dydd, bob dydd o'r wythnos, bob wythnos o'r flwyddyn. Pan mynd ni'n codi yn y bore, y peth cynta ni'n gwneud falle yw lawr i'r gegin. A phan gyrraeddwr i'r gegin, falle bod yna rhywun o Frasil yn estyn paned o goffi ni. Rhywun o China falle yn estyn disgled o de ni. Rhyw Scoti yn estyn uwd i ni. I ni'n dibynnu ar bobl, yn dibynnu am ei cefnogaeth bob awr o'r dydd.
I ni'n gyrru'r plant i'r ysgol oherwydd bod ni'n dibynnu ar ryw bobl i'w hyfforddi nhw. I ni'n dibynnu ar y car, ni'n dibynnu ar y bws, ni'n dibynnu ar y tren. Fydd y bywyd heb ddibyniaeth ar bobl eraill yn ymylu ar bod yn gwbl amhosib. Fel na mae yn y byd heddi fod, ynddo fe? Fod na bwyslais yn y byd ar fod yn annibynnol, bod na bwyslais yn y byd hefyd ar fod yn well a phawb arall, mae yna rhyw feddylfryd rhyfedd wedi cydio'n does yn ein byd ni. Bobl yn ymladd â'i gilydd mwyn bod yn cael y gorau o'i gilydd. Bobl yn defnyddio bob math o ffyrdd treisgar mwyn cael y gwell ar ei gilydd. Ond yn sicr, nid dyna yw dymuniad Iesu ar ein cyfer ni ac ar gyfer ein byd ni. Nid dyna oedd bwriad Duw chwaith. Y Duw wedi'n creu ni, yn wryw a benyw, nid fel bod y naill yn well na'r llall, ond mwyn bod ni'n medru dibynnu ar ein gilydd a chydweithio yn gilydd. Ni wedi cael ein creu fod mewn cymundeb â Duw ac mewn cymundeb a'n gilydd hefyd. Ni'n gwybod bod yr unigolyn yn bwysig, mae'n personoliaethau unigol ni'n bwysig, mae'n doniau ni'n bwysig, mae'n hunaniaeth ni'n bwysig. Ond eto, nid wedi cael ein creu ydyn ni i wneud pob peth ar ein pen ein hunain, mae'n ymylu ar fod yn amhosib. Mi roedd y diweddar W. Rhys Nicholas yn dweud amdano ei hun nad oedd gyda fe glist da gwbl tuag at gerddoriaeth. A mae hynny'n anodd i gredu yn dweud, o feddwl am y stor a'r cyfoeth o mynau mae W. Rhys Nicholas wedi yn gadael i ni fel cenedl. Y mynau fel tydi awnaeth y wyrth o Grist fab Duw. Mae'r Hallelujah yn fe enaid i. Tyrd ato ni o grew o'r pob goleuni, tro di ein nos yn ddydd. Meddyliwch, i fod wedi gadael y perle mae ni. Oedd e'n cyfaddau nad oedd gyda fe glist dda ar gyfer gerddoriaeth. A mae'n debyg pan oedd yn yr ysgol ryw ddwyrnod, fe ofynwyd iddo fe gan i athro, beth oedd y gwahaniaeth rhwng yr allweddi du a'r allweddi gwyn ar y piano. A'i ateb ei oedd bod y rai du ar gyfer angladd a rhai gwyn ar gyfer priodas. Wel ta beth, bod ni'n gallu cael rhyw fath o dôn wrth giro allweddi gwyn y piano, a rhyw fath o dôn wrth giro allweddi du y piano hefyd. Ond, mwyn creu harmoni, mwyn cael cynghanedd, mae angen y du a'r gwyn yn doese. Mae angen ein gilydd arno ni yn y byd yma. Ar faes yr Eisteddfod yr Urdd yn Llanymddyfri wrthnos hon, fydd na blant o bob cwr o Gymru, o bob cefndir, o bob diwylliant hefyd. Fe fydd na blant yn o aphrofiadau gwahanol a doniau gwahanol. Ac yn diwen wych i weld nhw gyd yn cymryd rhan yn yr un wyl. A phob yr un o'r plant hynny wedi dibynnu ar bobl eraill mwyn cyrraedd y fan honno. Mae Iesu'n sicr yn eisiau ni fod yn bobl sydd yn edrych mas am ein gilydd ac yn dibynnu ar ein gilydd. Ac yn cydnabod y ddibyniaeth honno, yn cydnabod bod eisiau ein gilydd arno ni. Yr Apostol Paul, ragorol yr oedd i ddoniau ef eto, mi roedd hyd yn oed fe'n gwybod na fedre fe gyflawni'r gwaith heb gymorth Barnabas a Ioan a Marc a Silas a'i tebyg. Ac oedd i fewn i'r ddibyniaeth honno, y mae ysbryd Duw, yr ysbryd glân, yn cyffwrdd a'n calonau ni. Y mae'r ysbryd hwnnw yn ein cymhwyso ni, yn bobl iddo ef, yn bobl yn ôl ein doniau sydd yn medru hybu'r un gwaith a chefnogi'n gilydd yn y gwaith, sef y gwaith o ledeini teyrnas Dduw a chyhoeddi efengil yr arglwydd Iesu Grist. Rydyn ni bob yr un ohono ni yn cael ein galw i rengoedd y cynorthwywyr a'r cefnogwyr, ac y mae ein cyfraniad ni yr un mor bwysig i lwyddiant y gwaith hwn, ac y mae cyfraniad unrhyw berson arall. Diolch i chi am wrando.
Gweddiwn. O ddiwein tad a thad ein harglwydd an gweredwr Iesu Grist. Diolch i ti am y cyfle hwn arglwydd i droi atat mewn gweddi fel hyn. Ar y sil arbennig hwn, sil y Pentecost. Gyn i diolch i ti arglwydd am hanes ryfeddol y Pentecost cynta, ar modd y bu i ti drwy dy lan ysbryd, gyffwrdd a bywydau a chaloned y ddisgyblion di, a'i gwroli nhw, a'i herio nhw i fynd allan i draws newid ac i draws ffurfio'r byd. O dad nefol, ni'n diolch i ti am waith yr eglwys fore, yn gosod y sylfaeni ar ein cyfer ni. Diolch am y modd mae eglwys i wedi tyfu ar hyd y canrifoedd. Diolch i ti arglwydd am i dylanwad ar y byd, yn enwedig pan bod i wedi codi llais yn erbyn bob math o angyfiawndere. Diolch arglwydd i bod i wedi cyhoeddi heddwch pan fod yna ryfel. Diolch arglwydd i bod i wedi cyhoeddi cariad lle mae yna gasineb ac yn cynnig bywyd lle mae yna farwolaeth. Gynawr o dad nefol, ni'n gweddio bydd i di yn cyffwrdd ath bobl di eto all lan ysbryd ac yn tamnio fflam ffydd yn ein calonau ni unwaith eto ac yn rhoi'r un erth a'r un hyder a'r un gwroldeb i ni heddi ac roedd gan aelodau'r eglwys fore i fynd ati i fras gam i ymlaen yn hyderus, i weithio yng ngwaith yr arglwydd ac i gyhoeddi'n ddi flewyn ar dafod. Mae Iesu Grist yw gwaredwr y byd. Diolch i ti arglwydd am gyffro Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd ac yn ni'n gweddio am dyfendith ar waith yr Eisteddfod yr wythnos hon ac ar bawb y fydd yn cymryd rhan yn ddi. Diolch am ei harwyddau'r i fod yn ffyddlon i Gymru gydddyn ac i Grist. Ac yn ni'n gweddio arglwydd y bydd yr elfennau hynny, y ffyddlondeb a'r teyrngarwch yn ymddangos drwy weithgareddau'r wythnos hon. Diolch i ti arglwydd am yr oedfa sy'n cael ei chynnal heddi yn y Tabernacl Llanymddyfri, ysgolion Sul y Sir yn cymryd rhan. Ac ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at i chlywed chi yn cael ei darlledu ar Radio Cymru y prynhawn yma. Ffyddlon i Grist, ffyddlon i Gymru a ffyddlon i gydddyn. Ond yw'r tri arglwydd wedi plethu yn ei gilydd. O fod yn ffyddlon i Grist, fe fyddwn ni wedyn yn ffyddlon i'n cydddyn. Ac fe fyddwn ni hefyd yn gwerthfawrogi yn cenedl, a dylanwad ein cenedl ar fywyd Cymru, i diwylliant a'i llaeth, dylanwad i hanes, dylanwad i llenyddiaeth hefyd a'i dramau. O dad nefol, helpa ni i'w chofleidio. I edrych ar ei hôl ac i wneud ein gorau glas i gyfrannu tuag at y genedl hon mwyn i diogelu hunaniaeth i'r dyfodol. Diolch i ti arglwydd am bawb hefyd sydd yn ffyddlon i'w cydddyn. Mae yna gymaint o garedigrwydd yn bod yn dose, gymaint o wyllus da, ac i ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr iawn arglwydd. Ac a wneud i arglwydd agor ein llyged ni a'n clustie ni i weld ac i glywed anghenion y bobl ym mhob man. Arglwydd, dir gyda ni wrth i ni gamu fewn i'r wythnos newydd hon. Bydd yn arbennig o agos ar ieuenctid ein cenedl ni, bendithio waith Eisteddfod. Y boed i bob yr un ohono ni, p'un byddwn ni'n bresennol yn yr wyl neu yn ei gwylio hi ar y cyfryngau neu'r cyfryngau cymdeithasol. Helpa ni werthfawrogi yr hyn sydd gyda ni, sydd yn perthyn i'n cenedl ni, a phob peth arall hefyd sydd yn werthfawr i ni fel Cymru. Clyw ein gweddi a bydd yn agos at bawb eraill o genhedloedd y byd sydd yn wynebu'r wythnos newydd hon mewn ofn a phryder a phoen. Gweddiwn am heddwch yn ein byd ni ac am dangnefedd yng nghalon bob person. Gofan nhw'n hyn yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddywn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi, a phob hwyl i bawb o fydd yn cymryd rhan yn Eisteddfod yr Urdd. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.